Kõigest mingi 2,5 nädalat hiljem äkki. Ma sain lõpuks klapisääri tihendid vahetatud. See läks isegi veits lihtsamalt, kui mul olid need silindri pea oli siin laua peal. Aga nagu timelapsist nägite, siis läks ka peale see uue tihendiga. Uus sisselasketihend, uus väljalasketihend. Seda ma pole veel pannud, aga panen kohe. Ma ei lasknud neid polte püssiga kinni, ma lasin neid lihtsalt allapoole ja ma veel panin veel õiges järjekorras. Ma guugeldasin, mis järjekorras neid polte tuleb kinni panna ja väänasin sinna värki ja igatahes silindri pea on nüüd peal. Klapisääri tihendid on vahetatud. Kõik lasin ilusti veel puhtaks enne värki, kui siia peale panin. Ja nüüd siis tulebki põhimõtteliselt sisselase kinni panna, väljalase kinni panna, kõik see muu mudru siia silindri pea külge tagasi panna ja siis me saamegi hakata silindri pea peal kõiki neid mudru, mis mul siin maas on, tagasi panema. Asi on selles, et see jama on mul lihtsalt nii kaua veninud siin juba, et kui ma alguses arvasin, et ma mäletan kindlasti, kuidas see käib kokku tagasi käib, siis praegult on nagu paneks puslet, millel ei ole pilti kokku tagasi. Nii et ma loodan tereneb, aga jätkame vaikselt. Ja selle video lõpuks see pillimotor on jälle koos, nii et saab hakata järgmiste asjadega tegelema. Vahepeal on Mazda ehitus jälle seisnud paar päeva, sest et tellisin vale sisselasketihendi, nii et ma tellisin uue sisselasketihendi. Nagu näha, või nagu timelapsist just nägite, ma sain camshaftid nukkvõllid peale, keerasin isegi õiges järjekorras, kõik on kirjas õige Newtoniga kinni, niimoodi, et siin peaks kõik olema ideaalne. Ma ei mäleta, kas ma neid siniseid vollasi näitasin juba, neid ma toppisin ka igale poole, need vanad olid suht nästid juba. Aga see edeneb väga hästi, ma olen sitaks õnnelik, see tagumine asi on ka kinni, selle ühe poldi ma tegelikult kaotasin ära, nii et ma panin õhufiltri poldi sinna, vahet ei ole, need on täpselt samad poldid, ma vaatasin. See nagu nii ei lähe kaane alla. Siis nüüd peaks panema vist rattad külge, küünlad peaks panema sisse ja siis tuleks ajastus paika panna. Kui ma nüüd lammas mäletaks, kumb ratas käis kummale poole ja ma ei tea, kas need on samad tegelikult vist. Ja siis saabki kaane peale panna, õhufiltri võiks juba ammu panna, aga selle junni värvisin ka mustaks, see oli suht nästi. Aga siis ongi põhimõtteliselt rattad külge, ajastus paika, unustasin autos vedelikku osta, õli ära vahetada ja saabki valmis see pill.
ma räigelt kardan. Sellepärast, et mul on nüüd need rattad peal ja rihm on peal ja ma enda arust sain ajastuse paika. Ja tundub, et kõik on nagu okei. Mootor käis kuidagi väga lihtsalt ringi. Ma loodan, et sellega ei ole midagi viga. Aga ma ei tea, ega muud üle ei jäägi, tuleb lihtsalt gaas peale panna ja proovida. Õli tuleks ka ära vahetada. Ja siis, proovida, kas läheb käima või ei lähe. Aga ma ei tea, ma panen kaane peale ja õhufiltri tagasi ja vaatame, sest et ma ei ole veel kordagi selle auto häält ka lasknud ja sellel on mingi sportsummuti moodi asi all, mis teeb tegelikult päris pulli häält. Kõik peaks nüüd koos olema, fillil on õli sees, jahutusvedelikku ei ole, sest et ma lasin seda välja ja ma unustasin uut osta. Et proovime korraks, kas ta läheb käima ja mis häält ta teeb. Suht hirmus on, ma loodan, et ta läheb käima. Nüüd on jälle paar päeva mööda läinud, eelmine kord see pill ei läinud käima. Sellega on aega veel. Ma olen nii palju avastanud, mul tuli meelde, et ma unustasin õlifiltri ära vahetada. Mis on mul... Ei, vale asi. Vaadake, kui väike nunnu see on. Igatahes. Õlifiltri unustasin ära vahetada. Ja kui ma juba mingeid asju tellisin, siis ma tellisin ka uue kütusefiltri, nii et peaks selle ka ära vahetama. Siis ma avastasin, et ma olen küünlajuhtmed valesti peale pannud. See kõige pikem on tegelikult teine, ja siis see on kolmas ja siis see tegelikult on neljas. Ei, need lihtsalt siin taga on valesti, see kõige viimane läheb tegelikult sinna ja esimene läheb tegelikult teisse ja niimoodi. Et jah, ma tõstan need ümber, siis ma ajan golfi siia, annan sellele pillile voolu ja siis ma loodan, et ta läheb lõpuks käima ka meil. Nii, mul on see kõik lahti nüüd siin. Natuke roost asja läinud. Minu arust nad alguses ei olnud nii hullud. Siin on mingi tutikas amort mingi madaldusvedruga. Aga see asi, mida ma tahan vahetada, kütusefilter on seal. Ja nagu näha, siis seda tõenäoliselt ei ole mitte kunagi vahetatud. Vaadates, milline ta välja näeb seal. Jah, eks ma proovin selleni jõuda. Keegi on pannud fucking needi siia. Mis kuradi loogika see veel on? Sain nüüd siin all kütusefilter vahetatud. Ratas on all tagasi. Pill on maa peal tagasi. Golfilt toida järgi. Ja õlifilter vahetatud. Poolid on paigas. Mis ma veel tegin? Mingi asja ma tegin veel.
3 asja oli. Ongi 3 kokku. Igatahes, nüüd on aeg, kas see käima ka läheb. Mida võini? Nice! What the fuck is happening? What the fuck is this? What the fuck? Ma ei tea, mis toimub, aga sumps tossab ja siit eest midagi ka tossab. Okei, eest on rahul jäänud. Oi, pläät, mis hääl see on? Okei, igatahes midagi on fucked up ja ta teeb siukest rõvedat häält. Ma mäletaks, ta on kogu aeg siukest häält teinud ja kui ma gaasi annan, okei, tundub, et mu esimene hirm hakkab üle minema. Ju pidi õli veits ülesse poole jõudma, sellepärast et pill ei tee enam nii hirmsat häält. Hääl on täiesti normaalne. Ei tee enam midagi ja ka toss hakkab ära kaduma. Jumal teab, mis see olla võis, mingi kondents või asi, nii et ma ei tea, võiks mingi proovisõidu teha ja vaadata, kuidas edeneb. Ma sõidan praegu kodu poole. Mulle tundub, et kõik on okei hetkel. Temp püsib normis, ma arvan, see vist oli õlirõhk, see tundub ka normis. Üks peegel on ainult paigast ära. See on vist ainuke auto maailmas, mida saab niimoodi tankida. See näeb nii loll välja lihtsalt. Mulle tundub, et mu hirm oli asjata. Pill sõidab ilusti, ühtegi viga ei ole. Tundub, et see kolin oli ka ainult sellepärast, et õli ei olnud veel üles jõudnud. Tossamine jäi ka järele. Paneme ta korraks käima. Vaatame. Käima läheb ilusti. Mingeid veidraid helisi ei ole. Tundub, et käib ka normaalselt. Mega nunnu näeb välja. Vaadake seda happy smile'i. Sorry, politsei olnud, et mul number praegult siin on. Mul numbrimärgi alusega oli väike probleem. Aga nagu näha, siis ta praegult ei tossa ka enam. Ja praegult on siis plaan nii palju, et kuna ta ju tavaliselt jamas hommikuti, praegu siuke tunne nagu see Poola video, kus ma tulin sellest Poolast selle teise Miataga lihtsalt. See muidu tuli ka Poolas. Ma peaks sellest ka täpsemalt rääkima, kust see tuli. Aga plaan on praegult siis siuke, et tühikäik on jõle kõrge raisk. Et vaatame hommikul, kas see pill tossab. Kui hommikul ei tossa, siis järelikult klapisääre tihendite vahetus oli edukas. Ja kui ta tossab, siis järelikult ei olnud. Aga kui ta ei tossa, siis lähme homme peseme pilli ära, vaatame. Ja ma ei tea, ma teen väljast parema tiiru peale, sest seal garaažis ei ole saanud väga head ringi sellele teha. Ma lubasin mootori alt ka lasta. Kell on täpselt 7 hommikul. Ma tulin veits varem kodust välja, kui peaks mingi jama olema selle aparaadiga. Tundub, et öösel on mingit lume
moodi asja tulnud. Õnneks teed on puhtad. Aga vaatame siis, kas ta teeb mingit häält ka, et ta jumala eest ei tossaks. Nii, ma juba kaotasin võtmed ära. Mul igaks kroksid ka kaasas, kui midagi peaks juhtuma. Oh. See vist ei ole väga okei, et ta niimoodi teeb. Mu naabrid lähevad maama. Selle koha pealt ühtegi probleemi ei ole, et sõidab põhimõtteliselt ideaalselt. Siin on need mingid madaldusvedrud taga, et ta veits põrkab, midagi liiga head just ei ole, aga mega lõbus auto on. Selle tossamise koha pealt ma imestan, et ma sain mootori kokku tagasi ja see sõidab. Ja eile hommikul, nagu näha oli videost, siis ta tossas. Täna hommikul ta ei tossanud, eile terve päev seisis mul töö juures, ei tossanud. Täna ma sõitsin ringi, täna ka ei tossanud. Vaatame homme hommikul uuesti, kas ta tossab. Kui ta ei tossa, siis on korras. Aga kui ta tossab, siis järelikult olen väga paljude inimestega juba rääkinud sellest. Tõenäoliselt on kas siis kolvi rõngad või kolvil õlirõngas läbi, et tuleb uuesti mootor laiali kiskuda ja uuesti tegeleda mootori remondiga, mida ma üldse ei viitsi uuesti teha, aga mis seal üle jääb. Ma ei ole tegelikult ka sellest üldse rääkinud, kust see auto tuli. Ma arvan, et osad teist on näinud seda autot juba videotes või mu Insta storydes, minge followge mu Instagrami, link on all descriptionis. Seest on muidu suht stokk, nagu näete. Ma just näitasin esimeses videos ka seda. Aga see juba tegelikult on Eestis 2021 aasta detsembrist äkki, midagi siukest. Ja see oli müügis pikalt, aga mul hakkas auto nii väga meeldima, et ma tahtsin omale seda. Ja nüüd ta siin ongi. Oda, vaadake seda. Vale nupp. Tuled töötavad ilusti. Peaaegu. Üks esituli ei tööta. Nii et praegult ma ei teagi. Vaatame oma hommikul, kas ta tossab. Tõin selle asja nüüd garaaži tagasi. Sellepärast, et õues läks ilm jumala sitaks ja ta tossab ikka veel. Ega ma päris täpselt ei teagi, mis tal viga on, sest et ta vahepeal tossas, vahepeal ei tossanud. Nii et ma kahtlustan, et äkki on kolvirõngad, äkki ei ole, äkki on midagi muud. Kellegi ideid on, siis võite mulle teada anda. Aga jah, plaanid seepärast seisma ei jää. Selle pilliga tegelen edasi. Varsti näete, mis on plaanid. Siis muidugi peab sellega tegelema, või sellega, ja siis sellest tuleb ka varsti video. Sellega ma olen ka siin vaikselt tegelenud, nii et, aga sellega on kõik praegult, nii et nagu alati, like, share, subscribe ja näeme fucking järgmine kord.